Hola mi VTubers, hoy estamos en un nuevo video. Bueno, hoy vamos a hacer slime de una forma súper fácil, sin plasticola, sin bórax, sin almidón, algo así creo que era, de maíz y sin... Una hora después. sin nada de eso. Va a ser solamente con bolitas de telgopor. Tengo tengo un montón, miren todas las que tengo. Igual vamos a usar muy poco. Esto que es para quitar esmalte. Esto un bol, obviamente para hacer el slime. Yo les recomiendo que no usen cuchara porque le queda el olor y bueno, por eso yo voy a usar un lápiz para que no le quede el olor a la cucharita y eso. Así que bueno, vamos a comenzar con el video. Bueno, vamos a ir poniendo esto. Yo voy a poner una tapita porque no voy a hacer mucho no voy a gastar. Igual miren, les voy a enseñar esto. Miren cómo se derriten. Bueno, qué torpe que soy. Bueno, ahora vamos a ir hinchando. Miren, miren. Quería mostrar esto. Siempre le quise hacer ruidito. No, miren, miren. Bueno, vamos a poner un poquito más. Ahora sí. Ay, miren, se me pega. Bueno. Pobre las bolitas. Bueno, le faltan bolitas. Ahora me entienden por qué traje muchas de estas. Jeje. Wow. Ay, moco. Ay, miren. No. Arre. Producción. Pongo una música triste. No. Arre. ¿Cómo pega esto? Le falta, ¿vieron, chicos? Yo
Tengo los dedos duros. Miren el moco ahí. Se hace negro, no sé por qué se hace negro. Si es blanco, las bolitas son blancas. ¡Tarán! Miren todas las bolitas que le tengo que poner. De la araña parece todo. Chicos, en el anterior video yo dije que iba a contar por qué no grabé videos y me olvidé. Literal, me olvidé de todo. Entonces ahora lo voy a contar. Ahora se olvida, ¿viste? Lo voy a contar porque me olvidé. Ay, mira esta máquina. No, espera, todavía no lo miro. Ahora sí. Yo pensaba que se hacía crunchy, no sé cómo es. Ah, chicos, vieron que en el video anterior dije que si llegamos a los 30 likes, mostraba peluches grandes. Todavía nos falta, así que vayan poniendo like al video, que lo voy a dejar acá. Voy a dejar el link en la descripción. Porque si no, no entienden nada. Chicos, esto va a tardar un poco en hacerse porque es un slime que no es con plasticola, que le pones la plasticola, el colorante y el ácido. No. Uy, tiene un olor feo. Bueno, chicos, hubo un problema con la grabación. Teo estaba llorando y bueno. Y bueno. Que saquen esa música. La odio. A ver. Son de las paisas. ¡Saquen esa música! ¡Y no hagan ruido! ¡Sal, no! Yo quiero que quede crunchy, por eso le pongo pelotita. ¡No, amor!
Vení. Mateo. ¿Qué? Vení, estamos grabando un video. Vení. Estoy haciendo un quilombo. Vale, Mateo, vení. Oh. Oh. Arre. Arre. Acá igual hay más. No agarré todo. Salgan. No está grabando. Arre. Miren, chicos. Ay, no puedo. Miren cómo quedó el slide. Bueno. Voy a correr esta silla porque les quiero decir algo. Les quiero decir algo en la producción. Claro. Que en vez de que me pongan esa música, que pongan. ¿Cómo se llama? Nacional. ¡Ah! No me sale. De cumbia. Ah, no sé cuál es. Himno nacional. Himno nacional. ¿Y qué ahora? No, mentira. Que me pongan el himno nacional. Ahora quedó durito porque yo estuve todo el día el slide así. Bueno, ya está. No lo puedo sacar, o sea, quedó todo duro. Denle like, suscríbanse a este canal, activen la campanita y... Bye. Y miren, esperen. Y... y síganme en todas mis redes. Ni tengo una nomás, pero... Bye.